Ndabaramukije bakunzi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri no muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV udushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Barundi kazi ibibaye mu gihugu c'u Burundi biratangaje, bamwe n'abandi bari kuvuga ko abarundi bakwiye kwihana kuko ibiriko biraba birerekana ko ibintu byamaze kugera ku murindi ukomeye cane. Mu ntara ya Rumonge hahejeje kubera igitangaza gikomeye cane, aho umwigeme yahawe hostia igahita ihinduka amaraso ako kanya, abaraho bagatungurwa ubu ku mbuga ngurukana bumenyi bikaba biriko birahanahanwa, ariko benshi bakavuga ko ibiriko biraba mu gihugu c'u Burundi ari ibibazo bikomeye cane kandi ko biboneka neza ko ibintu bimaze gukomera ku rugero rukomeye cane, ariko abemera Imana bakabagira ico bashikiriza kuri ibi byabaye mu gihugu c'u Burundi mu ntara ya Rumonge, aho hostia yahindutse amaraso. Uko babibonye bakavuga ko byanga byakunda bifise icyo bihatse kandi bifise icyo biriko birerekana. Benshi twabashije kuyaga nabo bari mu gihugu c'u Burundi mu ntara ya Rumonge, aho ibyo byabereye babihamije bavuga ko umwigeme yahawe hostia amaze kuyishyira mu kanwa yumva ibaye inyama, ahita acira ku kuboko asanga na maraso atari makeya, ahita atangura no kugwa hasi kwisima. Ibyatangaje abatari bake, iki kikaba ari igitangaza gikomeye cyane cyerekana ko mu Burundi hariko harabera ibintu bikomeye cyane kandi biteye ubwoba. Murazi ko no mu bisanzwe yaba mu bya politike ndetse n'imibereho isanzwe y'abarundi mu Burundi bariko baraca mu bihe bigoye kandi biteye ubwoba. Benshi bakavuga ko bariko barabiterwa n'ubutegetsi bubi, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye we ababwira ko ibiriko birababaho ari nk'ibyo Abisiraheli bahuriye muri Egiputa. Ibi nyine byose bikaba biriko birerekana ko mu Burundi ibintu byakomeye cyane kandi byamaze kugera ku wundi murindi. Akaba ariyo mpamvu abatari bake bagize icyo batangaza kubera iyi nkuru iriko irahanahanwa ku mbuga ngurukana bumenyi, igaragaza ko mu Burundi ariko haraba ibintu bitangaje kandi bidahumuriza, byerekana ko uko ibintu byifashe uno munsi byaba bigiye kurushaho mu minsi iri imbere, ariko kikaba ari ikimenyetso kereka abarundi ko byanga byakunda bari bakwiye kugarukira Imana, koko Imana bavuga mu kanwa kabo bakayihuza n'Imana bagomba gukorera ndetse n'ibyo bakora mu bikorwa byabo bya buri munsi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye abanyagihugu batari bake, yaba abamenyesha makuru batandukanye, abanyepolitike batandukanye, abaharanira agateka kazina muntu ndetse n'abari mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bagiriza abategetsi bakomeye cyane bakomoka muri uwo mugambwe guhenda abarundi, bakababwira ko bashize Imana imbere kandi mu by'ukuri ibyo bakora bitandukanye n'ibyo bavuga bitandukanye n'ibyo bakora. Murazi nk'ibimaze iminsi bivugwa byagaragaye mu rubanza rwa General Arengiyome Bunyoni, aho hagaragaye ko abakuru bo mu gihugu c'u Burundi bakorana n'abapfumu. Ibi akaba ari ibintu byatunguye abatari bake, mu gihe abategetsi guhera kuri Ndayishimiye bavuga ko bashize Imana imbere, ariko ikiboneka cyo nuko ibyo bavuga ataho bihuriye n'ukuri. Ariko nanone ibyabaye mu Rumonge akaba ari ikintu gikomeye cyane kandi akaba ari ibintu byerekana ko Imana iri hafi kuza guhana abarundi mu gihe bataba bisubiyeho ngo bakorere Imana nk'uko bigomba kugenda. Ibi nyine akaba ari ibitekerezo bya bamwe n'abandi bari kuvuga kuri ibyo byabaye mu ntara ya Rumonge, aho hostia yahindutse amaraso kandi bikaba ku murango izuba riva imbere y'abapadiri ndetse n'abakristu batandukanye bari baje mu misa kugira ngo bature igitambo cy'Ukarisiya, ariko hakaba habereyemo ibitangaza bikomeye cyane, aho umwigeme yahawe hostia amaze kwigeza mu kanwa akumva n'inyama, agahita acira ku kiganza, agahita haboneka amaraso atari makeya. Ibyo bikaba byatumye abatari bake mu bahanga bahita bahashika bagatangura gukora ibintu bimeze nko gusuzuma ayo maraso, aho bafashe amaraso y'uwo mukobwa y'uwo mwigeme bagafata ndetse n'amaraso yagiye hasi bagasanga ntaho bihuriye. Benshi bati ibi bintu birasigura iki?
ni byinshi twabateguriye kuri icyo gitangaza cyabaye mu gihugu cy'u Burundi. Wecu ubusabwa nta kindi, niba ukunda ibyo dushikiriza kuri no mboneshakure, yaba amakuru atandukanye arabana na politike ndetse n'andi makuru atandukanye nk'aya ariko aravugwa yatunguye abatari bake, akaba atatunguye abarundi gusa ndetse n'abandi bantu benshi batandukanye ku isi bariko baribaza ibintu bibaye mu Burundi icyo bisigura ndetse n'icyo byaba byerekana mu biriko birakorerwa mu gihugu cy'u Burundi. Byose nyine twabibateguriye tugiye kubashikiriza mwido nido ry'amakuru. Rumongi, inkuru y'aka kanya tuyikesha Ines News. Rumongi, Hostia yahindutse amaraso, uku niko byagenze. Rumongi, Hostia yoba yahindutse amaraso, benshi bavuga ko ari igitangaro. Eklezia Katolika ntaco iratangaza, ariko abari aho byabereye bavuga ko ari igitangaza gikomeye cyane kandi ko ari ikimenyetso gihambaye cyane Imana yashatse kwereka abarundi muri no minsi bari mu bihe bigoye, nk'uko na Perezida Evariste Ndayishimiye yemeza ko Uburundi buri mu bihe bigoye, ariko ko byanga byakunda abarundi bagiye kubusohokamo bagasubizwa umwidegembyo. Ibi nyine byabaye bikaba byerekana ko ibyo ari byo byose ibintu biri kugera ku murindi ukomeye cyane, kandi abatari bake bakaba batanguye kwibaza ibyo ari byo. Kuri no wa gatandatu igenekerezo rya 22 Ruheshi, mu gihe hari haramutse haba inkuba ya misa yo kuhereza Imana abanaguwe muri mutima mweranda muri paruwasi Rumonge, babaye ibyo benshi bise ko ari igitangaro gikomeye cyane, kandi benshi bakaba bayobewe ibyo ari byo. Umwe mu bakristo bari aho yiganiriye Ines News ko hari umukristo yari ahejeje gusangira atamiye Hostia, yumva mu kanwa n'inyama, aca aracira mu kuboko, haca haboneka Hostia yuzuye ko amaraso menshi cyane kandi atemba menshi ku buryo buhagije cyane. Guhera ku munsi w'ejo twagerageje kurondera abapadiri bo kuri paruwasi Rumonge ngo bemeze iyo nkuru, turabakena. Ni mu gihe ku mbuga ngurukana bumenyi habandanya guca amakuru yemeza ko ibyo byabaye ari igitangaro c'Imana cemeza neza ko Yesu Kristo ari mu nzima muri Ukaristiya, nk'uko bisanzwe biri mu nyigisho ya Eklezia Katolike. Bene data, ibi bintu mubyumva mute? Ibi bintu byabaye mu ntara ya Rumonge ni ikimenyetso kitabeshya ko Yesu Kristo ari muzima, nk'uko n'abapadiri bakunda kubivuga, kandi n'ikimenyetso cyerekana ko yaba abarundi yaba abatuye isi yose bakwiye kumenya ko muri Eklezia ibyo bigisha ari ukuri, kuko ibi bintu byabaye rwose abatari bake bumiwe kumva Ukaristiya ihinduka amaraso ya Yesu, kandi abarundi bagahita babibona. Ni ikimenyetso cyerekana ko Imana itabesha, kandi nanone kikaba ari ikimenyetso cyerekana ko koko mu Burundi hari Imana y'ukuri, hari Imana kandi itangaje, Imana igenda yiyerekana mu mpande zose zishoboka, mu gihe abandi ku rundi ruhande bavuga ko ibintu bigeze kure. Abarundi ndetse n'abatuye isi bari bakwiye kwikubita agashi bakagarukira Imana, kuko ibiriko biraba birerekana neza ko ibintu byamaze guhinduka, kandi birerekana neza ko Imana iri kumwe n'abarundi ndetse n'abatuye isi. Ariko cyane cyane ibyabaye mu ntara ya Rumonge bikaba byerekana ko Imana iri kumwe n'abarundi mu bibazo bitandukanye bariko baracamwo uno munsi. Ariko hakaba n'abandi bavuga ko abarundi ahubwo barakwiye kwiyeza hakiri kare imbere y'Imana, kuko iki ni ikimenyetso kitabesha cyerekana ko Imana iri kumwe nabo, kandi cyerekana ko Imana ihorana nabo, naho hari birengagiza ko Imana iri kumwe nabo mu buzima bwabo bwa misi yose. Umwe mu bakristo bari aho yiganiriye ikinyamakuru cyacu ko hari umukristo yari ahejeje gusangira atamiye Hostia, yumva mu kanwa n'inyama, aca aracira mu kuboko, haca haboneka Hostia yuzuye ko amaraso. Guhera ku munsi w'ejo twagerageje kurondera abapadiri, ntacyo baradutangariza. Murazi ko Eklezia Katolika igerageza kugira amabanga, akaba ariyo mpamvu batarava mu gacerere, kandi murazi ko ibintu byose bibaye Eklezia Katolika ibanza kubimenyesha kwa Papa. Ubu ngubu hakaba hariko haravugwa amakuru atandukanye kuri ibyo, ariko Eklezia Katolika yo ikaba yirinze kugira icyo itangaza. Gusa abarundi batandukanye baremeza ko iki ari ikimenyetso kitabeshya, kandi baremeza ko iki kimenyetso rwose cyerekana ko mu Burundi hari Imana, nubwo abategetsi
kenshi bagirizwa ko badakorana n'Imana, ariko biraboneka neza ko ari Imana y'ukuri kandi Imana yumva abarundi, kikaba ari n'icyizere ko Imana yabigiye gutabara Uburundi ndetse n'abarundi. Murazi ko Uburundi muri no minsi harimwo ibibazo bitandukanye kandi bikomeye bishingiye kuri politike, benshi bemeza ko ari mbi mu gihe abandi bemeza ko ari nziza, ariko nanone abatari bake bakaba bemeza nyine ko bakeneye impinduka mu gihugu cabo, ariko nanone bakabikora bisunze Imana. Murazi ko n'umugambwe uri ku butegetsi mu gihugu c'u Burundi wama uvuga ko washize Imana imbere. Mu by'ukuri biraboneka neza koko Imana iri mu Burundi, kandi biraboneka neza ko igiye gutabara abarundi mu gihe bakora ibyo ibasaba kandi bakubahiriza amategeko yayo. Ibi nyine akaba ari ibintu byerekana ko abahora bagiriza Eklezia Katolika ko ikora ibihabanye n'imigambi y'Imana rwose ubu ngubu babonye ko ibyo bavuga atari ukuri, ahubwo ko ari ukuri kuzuye ibyo Eklezia Katolika igumya ivuga, kuko Ukaristiya yahindutse umubiri wa Kristo nk'uko abapadiri bama babivuga, bikaba byabereye mu maso y'abarundi isinzi bari baje muri iyo nkuka ya misa. Aya nyine akaba ari amakuru adushikiye, nituza kumenya bishasha ndetse nituza kugira ikiganiro tugirana n'abapadiri aho byabereye, nyine tukaba turi buze kubaha umuco mu makuru yacu. Hanyuma turiko turabarondera kugira ngo tuvugane twumve koko uko byagenze, ndetse niba koko iyo nkuru ari impamo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije bakunzi bacu, mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri uno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.